Ton. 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 Tapper. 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 Súr. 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 Senta. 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 Verksmiði. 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 Slæmt. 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 Fluga. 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 Garður. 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 Grípa. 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 Tönn. Tönn. Dapur. Dapur. Súr. Súr. Senda. Senda. Verksmiði. Verksmiði. Slæmt. Slæmt. Fluga. Fluga. Garður. Garður. Grípa. Grípa. Tá. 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 Litur. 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 Nota. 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 Velja. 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 Velja.
Au. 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 I. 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 Långt. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Svaraðu. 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 Kvíld. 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 Tau. Tau. Litur. Litur. Nota. Nota. Velja. Velja. Á. Á. Í. Í. Langt. Langt. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Svaraðu. Svaraðu. Hvíld. Hvíld. Stól. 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 Leva. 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 Brjóta. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Pils. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Áhyggjur.
Áhyggjur. Von. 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 Reiðhjól. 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 Stól. Stól. Lifa. Lifa. Brjóta. Brjóta. Reiðufé. Reiðufé. Pils. Pils. Áhyggjur. Áhyggjur. Von. Von. Reiðhjól. Reiðhjól. Höfðingja. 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 Eftir. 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 Gleði. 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 Baka. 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 Fyrirgefðu. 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 Maga. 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 Steikja. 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 Jakka. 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 Skilja. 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 Falla. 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 Höfðingja. Höfðingja. Eftir. Eftir. Gleði. Gleði.
Baka. Baka. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Maga. Maga. Steikja. Steikja. Jakka. Jakka. Skilja. Skilja. Falla. Falla. Pipar. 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 Froskur. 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 Íkring. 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 Hár. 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 Bitur. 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 Rannsókn. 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 Sjá. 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 Skál. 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 Reyna. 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 Minni. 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 Pipar. Pipar. Froskur. Froskur. Íkring. Íkring. Hár. Hár. Bitur. Bitur. Rannsókn. Rannsókn. Sjá. Sjá. Skál. Skál. Reyna. Reyna. Minni. Minni. Stutt.
Stutt. Krít. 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 Niður. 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 Teningar. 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 Vilt. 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 Sigur. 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 Segja. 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 Grár. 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 Lítið. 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 Stemma. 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 Stutt. Stutt. Krít. Krít. Niður. Niður. Teningar. Teningar. Vilt. Vilt. Sigur. Sigur. Segja. Segja. Grár. Grár. Lítið. Lítið. Stemma. Stemma. Skófur. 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 Dóttir. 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 Móðir. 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 Biðja. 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 Skilaboð. Skilaboð.
Skilaboð. Skilaboð. Kjúklingur. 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 Þyrstur. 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 Spyrja. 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 Mikið. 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 Villtur. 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 Skófur. Skófur. Dóttir. Dóttir. Móðir. Móðir. Biðja. Biðja. Skilaboð. Skilaboð. Kjúklingur. Kjúklingur. Þyrstur. Þyrstur. Spyrja. Spyrja. Mikið. Mikið. Villtur. Villtur. Segðu. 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 Deyja. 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 Hægur. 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 Tannlæknir. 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 Giftast. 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 Stígvél. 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 Vaxa. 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 Hata. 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 Faðir.
Fadir. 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 Sapna. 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 Segðu. Segðu. Deyja. Deyja. Hægur. Hægur. Tannlæknir. Tannlæknir. Giftast. Giftast. Stígvél. Stígvél. Vaxa. Vaxa. Hata. Hata. Fadir. Fadir. Sapna. Sapna. Snákur. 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 Athuga. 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 Heimsækja. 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 Ljótt. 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 Etja. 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 Kaupa. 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 Samloka. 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 Hlátur. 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 Kanína. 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 Syngja. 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 Snákur. Snákur. Athuga. Athuga. Heimsækja. Heimsækja. Ljótt. Ljótt.
Etja. Etja. Kaupa. Kaupa. Samloka. Samloka. Hlátur. Hlátur. Kanína. Kanína. Syngja. Syngja. Klára. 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 Sonur. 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 Vöðva. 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 Tala. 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 Frábært. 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 Njóta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Skýjað. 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 Andlit. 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 Skref. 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 Klára. Klára. Sonur. Sonur. Vöðva. Vöðva. Tala. Tala. Frábært. Frábært. Njóta. Njóta. Á bak við. Á bak við. Skýjað. Skýjað. Andlit. Andlit. Skref. Skref. Þykkt. Þykkt. Þykkt.
Þykkt. Brjósti. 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 Bítu. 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 Föt. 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 Brú. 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 Mynd. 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 Bæði. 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 Neðst. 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 Lím. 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 Fjölskylda. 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 Þykkt. Þykkt. Brjósti. Brjósti. Bítu. Bítu. Föt. Föt. Brú. Brú. Mynd. Mynd. Bæði. Bæði. Neðst. Neðst. Lím. Lím. Fjölskylda. Fjölskylda. Stór. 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 Læknir. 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 Par. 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 Áður. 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 Nef. Nef.
Nef. Nef. Bein. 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 Badminton. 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 Kenna. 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 Strand. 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 Öga. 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 Stór. Stór. Læknir. Læknir. Par. Par. Áður. Áður. Nef. Nef. Bein. Bein. Badminton. Badminton. Kenna. Kenna. Strand. Strand. Öga. Öga. Kæra. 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 Rakvél. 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 Ljúa. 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 Háls. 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 Með. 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 Íþrótt. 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 Sjóða. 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 Kýr. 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 Máltíð.
Máltíð. Máltíð. Máltíð. Hreinsa. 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 Keyra. Keyra. Rakvél. Rakvél. Ljúga. Ljúga. Háls. Háls. Með. Með. Íþrótt. Íþrótt. Sjóða. Sjóða. Kýr. Kýr. Máltíð. Máltíð. Hreinsa. Hreinsa. Frænka. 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 Veiði. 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 Taka. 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 Dyrnar. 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 Diskur. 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 Svín. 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 Þvo. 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 Ungfrú. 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 Örn. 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 Auðvelt. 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 Frænka. Frænka. Veiði. Veiði. Taka. Taka. Dyrnar. Dyrnar.
Diskur. Diskur. Svín. Svín. Þvo. Þvo. Ungfrú. Ungfrú. Örn. Örn. Auðvelt. Auðvelt. Ótti. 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 Afsökun. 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 Gelta. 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 Bara. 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 Hlaupa. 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 Hætt. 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 Refur. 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 Illa. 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 Kalt. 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 Björn. Ótti. Ótti. Afsökun. Afsökun. Gelta. Gelta. Bara. Bara. Hlaupa. Hlaupa. Hætt. Hætt. Refur. Refur. Illa. Illa. Kalt. Kalt. Björn. Björn. Einsog. Einsog. Einsog.
Einsog. Mynd. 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 Próf. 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 Mús. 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 Mála. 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 Porca. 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 Lesa. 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 Skrifa. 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 Póstur. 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 Hönd. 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 Einsog. Einsog. Mynd. Mynd. Próf. Próf. Mús. Mús. Mála. Mála. Borga. Borga. Lesa. Lesa. Skrifa. Skrifa. Póstur. Póstur. Hönd. Hönd. Selja. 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 Buxur. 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 Takk. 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 Turt. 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 Skaldsaga. Skaldsaga.
Skáldsaga. Skáldsaga. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Dýragarðinum. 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 Frændi. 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 Hrísgrjón. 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 Fiðrildi. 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 Selja. Selja. Buxur. Buxur. Takk. Takk. Turn. Turn. Skáldsaga. Skáldsaga. Skipta um. Skipta um. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Frændi. Frændi. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Fiðrildi. Fiðrildi. Níf. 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 Út. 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 Skrifborð. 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 Fá. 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 Hrópa. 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 Hádegismatur. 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 Gefa. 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 Kennslustofunni. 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 Eldhús.
Eldrús. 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 Fein. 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 Nýf. Nýf. Út. Út. Skrifborð. Skrifborð. Fá. Fá. Hrópa. Hrópa. Hádegismatur. Hádegismatur. Gefa. Gefa. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Eldrús. Eldrús. Fein. Fein. Hjálp. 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 Mark. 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 Íþróttir. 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 Hæð. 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 Sterkur. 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 Kvöldmatur. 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 Né. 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 Drykkur. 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 Fátækur. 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 Þunnt. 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 Hjálp. Hjálp. Mark. Mark. Íþróttir. Íþróttir. Hæð. Hæð.
Sterkur. Sterkur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Vé. Vé. Drykkur. Drykkur. Fátækur. Fátækur. Þunnt. Þunnt. Dýrst. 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 Thans. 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 Reyður. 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 Äpple. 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 Lyssna. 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 Pinta. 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 Fi. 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 Geitur. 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 Kennari. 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 Perra. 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 Dýrst. Dýrst. Þans. Þans. Reyður. Reyður. Epli. Epli. Hlusta. Hlusta. Binda. Binda. Fíl. Fíl. Geitur. Geitur. Kennari. Kennari. Bera. Bera. Klukka. Klukka. Klukka.
Klukka. Húð. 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 Fara. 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 Ein. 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 Tilstaðar. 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 Telja. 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 Draga. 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 Grætt. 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 Hugsa. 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 Nautakjöt. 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 Klukka. Klukka. Húð. Húð. Fara. Fara. Ein. Ein. Tilstaðar. Tilstaðar. Telja. Telja. Draga. Draga. Grætt. Grætt. Hugsa. Hugsa. Nautakjöt. Nautakjöt. Lof. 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 Glom. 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 Sitja. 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 Önd. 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 Fest. Fest.
Fast. Fast. Lána. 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 Plak. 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 Bloth. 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 Halda. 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 Lögreglumaður. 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 Lof. Lof. Glóm. Glóm. Sitja. Sitja. Önd. Önd. Fast. Fast. Lána. Lána. Plak. Plak. Blóð. Blóð. Halda. Halda. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Koma. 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 Sina. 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 Gafal. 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 Gult. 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 Skæri. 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 Fjólublátt. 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 Hundur. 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 Blár. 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 Blæs.
Blæs. Blæs. Blæs. Stolt. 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 Koma. Koma. Sína. Sína. Gafal. Gafal. Gult. Gult. Skæri. Skæri. Fjólublátt. Fjólublátt. Hundur. Hundur. Blár. Blár. Blæs. Blæs. Stolt. Stolt. Finna. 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 Brút. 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 Stöðva. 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 Hratt. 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 Um. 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 Hoppa. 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 Snúa. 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 Taska. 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 Flytja. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Finna. Finna. Brút. Brút. Stöðva. Stöðva. Hratt. Hratt.
ömmu. Ömmu. Hoppa. Hoppa. Snúa. Snúa. Taska. Taska. Flytja. Flytja. Líta út. Líta út. Bjóða. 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 Þumalfingur. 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 Læra. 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 Sætur. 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 Rétt. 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 Tvöl. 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 Fiskur. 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 Svartur. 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 Nemandi. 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 Hugrakkur. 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 Bjóða. Bjóða. Þumalfingur. Þumalfingur. Læra. Læra. Sætur. Sætur. Rétt. Rétt. Tvöl. Tvöl. Fiskur. Fiskur. Svartur. Svartur. Nemandi. Nemandi. Hugrakkur. Hugrakkur. Hringja. Hringja. Hringja.
Hringja. Fingur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Drepa. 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 Mjólk. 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 Sykur. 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 Standa. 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 Kaldur. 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 Fjarverandi. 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 Þurrt. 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 Hringja. Hringja. Fingur. Fingur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Drepa. Drepa. Mjólk. Mjólk. Sykur. Sykur. Standa. Standa. Kaldur. Kaldur. Fjarverandi. Fjarverandi. Þurrt. Þurrt. Klæðast. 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 Skirtu. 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 Svínakjöt. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Horfa á. Horfa á.
Horfa á. Horfa á. Nú. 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 Ferðast. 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 Strokleður. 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 Stórt. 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 Draumur. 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 Klæðast. Klæðast. Skyrtu. Skyrtu. Svínakjöt. Svínakjöt. Aftur á bak. Aftur á bak. Horfa á. Horfa á. Nú. Nú. Ferðast. Ferðast. Strokleður. Strokleður. Stórt. Stórt. Draumur. Draumur. Saman. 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 Fangelsi. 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 Erfitt. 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 Flutrika. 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 Læsa. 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 Gera. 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 Benda. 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 Skera. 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 Fótur.
Fótur. Fótur. Fótur. Aftur. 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 Saman. Saman. Fangelsi. Fangelsi. Erfitt. Erfitt. Flugdreka. Flugdreka. Læsa. Læsa. Gera. Gera. Benda. Benda. Skera. Skera. Fótur. Fótur. Aftur. Aftur. Teikna. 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 Höfrungur. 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 Ungur. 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 Áætlun. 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 Sofa. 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 Leon. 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 Pole. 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 Svangur. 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 Ganga. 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 Verður. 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 Teikna. Teikna. Höfrungur. Höfrungur. Ungur. Ungur. Áætlun. Áætlun.
Sofa. Sofa. Ljón. Ljón. Pólu. Pólu. Svangur. Svangur. Ganga. Ganga. Verður. Verður. Stigi. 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 Borða. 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 Lifandi. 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 Dalur. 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 Sokkar. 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 Yfir. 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 Munni. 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 Líkami. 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 Brauð. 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 Hringur. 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 Stigi. Stigi. Borða. Borða. Lifandi. Lifandi. Dalur. Dalur. Sokkar. Sokkar. Yfir. Yfir. Munni. Munni. Líkami. Líkami. Brauð. Brauð. Hringur. Hringur. Vatn. Vatn. Vatn.
Vatn. Fylla. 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 Örlög. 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 Klíantur. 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 Blautur. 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 Þörf. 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 Skór. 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 Sprengju. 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 Ýta. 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 Kartöflu. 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 Vatn. Vatn. Fylla. Fylla. Örlög. Örlög. Klíantur. Klíantur. Blautur. Blautur. Þörf. Þörf. Skór. Skór. Sprengju. Sprengju. Ýta. Ýta. Kartöflu. Kartöflu. Pennaveski. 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 Hattur. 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 Gráta. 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 Fljótur. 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 Blása. Blása.
Blása. Blása. Synda. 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 Atkvæði. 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 Leika. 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 Elda. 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 Öxl. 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 Pennaveski. Pennaveski. Hattur. Hattur. Gráta. Gráta. Fljótur. Fljótur. Blása. Blása. Synda. Synda. Atkvæði. Atkvæði. Leika. Leika. Elda. Elda. Öxl. Öxl. Veður. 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 Bók. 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 Hreint. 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 Minnisbók. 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 Reykur. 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 Veit. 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 Fylgja. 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 Skjaldbaka. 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 Óhreint.
Óhreint. Óhreint. Óhreint. Veikur. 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 Veður. Veður. Bók. Bók. Hreint. Hreint. Minnisbók. Minnisbók. Reykur. Reykur. Veit. Veit. Fylgja. Fylgja. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Óhreint. Óhreint. Veikur. Veikur. Foreldrar. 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 Ódýr. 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 Era. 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 Morgunmat. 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 Olboa. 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 Busta. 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 Mjög. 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 Armur. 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 Umferð. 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 Ást. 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 Foreldrar. Foreldrar. Ódýr. Ódýr. Era. Era. Morgunmat. Morgunmat.
Olboa. Olboa. Busta. Busta. Mjög. Mjög. Armur. Armur. Umferð. Umferð. Ást. Ást. Breyting. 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 Gamall. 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 Vinnur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Manna. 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 Grænmeti. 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 Stóraðir. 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 Fullur. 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 Yfirmaður. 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 Brjálaður. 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 Breyting. Breyting. Gamall. Gamall. Vinnur. Vinnur. Fara framhjá. Fara framhjá. Manna. Manna. Grænmeti. Grænmeti. Stóraðir. Stóraðir. Fullur. Fullur. Yfirmaður. Yfirmaður. Brjálaður. Brjálaður. Bros. Bros. Bros.
Brós. Lexía. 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 Gott. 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 Lágt. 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 Leyndarmál. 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 Falleg. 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 Matur. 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 Kvenkins. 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 Starf. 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 Hestur. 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 Brós. Brós. Lexía. Lexía. Gott. Gott. Lágt. Lágt. Leyndarmál. Leyndarmál. Falleg. Falleg. Matur. Matur. Kvenkins. Kvenkins. Starf. Starf. Hestur. Hestur.